Haimena je tingchua ma i, i Awang Riame, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum. Namai kepeikeu zie 7 tingkum 2023, ntak mai tingchua, kedeirei gu ma nsa Zeme kuâ gene, i ne haimena hangge paulia gai dei ra de lei. Pakistan kedei ge Indiame mina hang 600 riame hekatewme, India benai Pakistan gu maritime boundaries kapat time ze Pakistan sipaime ne nimnime bau ze mpat gai ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize India hekatewme mina hang 600me ze Pakistanme ne nimnime bau ze mpat gai ra hangge kamkeu gaibe ze Pakistan kedei gu Foreign Minister Bilawal Bhutto Zardari kacheubepeu ne ndanai tingkak ge Goa, India ge Shanghai Cooperation Organisation, SCO meeting bambe gene kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai Bilawal Bhutto Zardari ne sa ze India menai Pakistan kedeime kakge kakleube, zaine desiesiabe ze tew nchamkeu ra hangge wang dai rabe kepeikeu zie 12 tingkum 2023 mai dezaine India kedeime Pakistan sipaime ne nimnime hekatewme mina hang 200me je mpat dai gu lei ze kacheu, zaine wang dai rabe zie 14 kepeikeu tingkum kum 2023 mai dezaine mina hang 400me je mpat kai dai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Pakistan kedei ge Pakistan sipaime ne India kau ziemmename mina hang 705me je nîm lu ze bang la lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruge mina hang 654me bau ze hekatewme lei ze kacheu de lei. Zai India sipaime ne India kedei ge Pakistanme je, zai Pakistan kau ziemmename je nîm lu ze bang ze bambe chuna mina hang 434me la lei ze kacheu lei. Zai chipau ruge mina hang 95me bau ze hekatewme lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram Jammu and Kashmir, Rajouri District kacheube bam ge kakleube kedibe pe ze Indian Army sipaime benai hênamkiangna terroristme kat-kat ze kanggibe gene Indian Army sipaime mina hang mengeume chai di de lei ze kacheu de lei. Zaine Jammu and Kashmir Rajouri District ge ai Indian Army sipaime benai hênamkiangna terroristme kakge kakleube pe ze Indian Army sipaime mina hang mengeume chai dibe ziegene chuna Jammu and Kashmir Rajouri District kacheube bam ge internet service ramme ze luto ni ze la lei ze kacheu lei. Zaine Meghalaya gu Chief Minister Conrad K Sangma ne sa ze Meghalaya State gene leisi nam ramme Manipur State chuna kakleube patbe bam ge leisi ketei ra hangge tat time je namai kepeikeu zie 7 tingkum 2023 ntak mai ge nri pa kai zai ngumbia pa kai gu de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland gu government ne du sa ze Nagaland State gene leisi name Manipur ge ketei ra hangge tatme je Manipur State ge kakleube patbeibe ziegene namai kepeikeu zie 7 tingkum 2023 ntak mai ge ngumbia pa kai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland State gene anui Zeliangrongme chagume Manipur State ge kakleube patbe lam gene stranded tewdau lak ze la mei kacheume ze Nagaland gu government ne namai ge pung ra hangge wang gu lei ze kacheu de lei. Regional Institute Medical Science Imphal ge benai Central Agricultural University benai Koirengei kacheube bam ge zeu. Zai chuna rangaibe bam ge haimena wang ndui gai lau ze kacheu de lei. Wang ndui gai ra hangge pe bam helak ra number pei gaibe 7085061583 benai 8650232211 aipau number ge helak lau. Zaine Assam, Dima Hasao District, Government of Assam, zai Office of the Deputy Commissioner, zai District Disaster Management Authority, DDMA me ne sa ze Dima Hasao District lam gene chagume Manipur kakleube patbe bam ge bam ze lungkahereube zai tewdau lakbe dau ze la mei kacheube penui puipeu tewme ne tat ze police station penui ram gene tat ra hangge nabe ge pau gai lau ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge kakleube patbe gene namai riâ kechangbe ge ziemmename chai chang dibe ze hang 54me chai chang de lei ze officialme ne sa lei. Mansapaume ne sa ze chai de lei ze ngausing zai chising lu makbe du aige raukeu gai lei ze kacheu de lei. Zaine nzenai kamai riâ kesangbe ga Manipur Imphal ga local menai tribalme kakge kakleube patbe ze ibi ze bam de lei ze kacheu de lei. Imphal hechaiki ramme ge ze mâ mero zube ki ramme hechaiki ge le dai de lei ze cheu, chi runne mak ze gari mpuiki ramme ge gari takanrui tewbe ramme ze du tat nrui dai de lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge kakleube patbe gene namai riâ kechangbe ge mina hang rengeu ze medaime chai dime gu kechaipum ramme ze chuna mina hang kereu ze serukme gu kechaipum ze Manipur Churachandpur District Hospital reheuki ge la lei ze kacheu. Zaine mina hang kereu mengeume gu kechaipum ze Jawaharlal Nehru Institute of Medical Science, Imphal East District reheuki ge la lei ze kacheu. Zaine mina hang ngkai kechumme gu kechaipum ze The Regional Institute of Medical Science, Lamphel, Imphal West District reheuki ge la lei ze kacheu de lei. Zai sipai ruage besuitewbepeu defence spokesperson ne sa ze Manipur ge local menai tribal hezatme kakge kakleube patbe gene chuna tribal hezatme ze mina chang kereu ze kechum ze nrei pa kai bei ze army camp ge bam la lei ze kacheu de lei. Zai ai mina hang kereu ze kechum ze nri pa kaime bau ze Churachandpur, Moreh, Kakching zai Kangpokpi District gene nri pa kaibe bau lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe gene mina hai haime du kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai kahezam ramme ze Imphal East, West zai Churachandpur, Bishnupur aipau district ramme gene teiwang kangkie de lei ze kacheu de lei. Zaine kakleube patbe gene gimi ne kabei ze kahezam ramme ze chuna Imphal Regional Institute of Medical Science reheuki benai Jawaharlal Nehru Institute of Medical Science reheuki gene teleu la lei ze kacheu de lei. Zaine state ge hezat kena kakge kakleube patbe lam ge pie ze ning tinggeu ze zai tingkang ra hangge Indian Army sipaime benai Assam Rifle sipaime lam gene mina chang kereu riame kai de lei ze du kacheu de lei. Zaine state ge district kereu ze seruk ruage district sekui ga sipaime ne pie ze operation tew rabe curfew du kai la lei ze kacheu lei. Zaine local menai tribal hezatme kakge kakleube patbe gene local hezatme tribal hezatme ki hemi ne rukam nibe ziegene mina chang ngkai riame penui ki ga ze la lei ze cheu de lei. Zai Manipur ge chuna riâ chang ze chipau district ramme ga kakleube patbe ziegene internet service du luto nibe lui ze kai dai merei lei ze kacheu de lei. Zai local menai tribal hezatme kakge kakleube patbeibe ziegene Manipur Ukhrul ge Tangkhul hezatme leisiname penei pelak zai gunei gulak ze bamme dana Manjuri University, DMU ge kaketeime ze Assam Rifle sipaime ne ngaumbia pa kara pungbe gari ze local hezatme ne kanggi de lei ze kacheu lei. Tingchu ne paî, airgun ne kap zai ketubul nggit ramme ne du kap zai hetui kecham chambe ramme gene du kanggi de lei ze kacheu de lei. Imphal benai Ukhrul kak Imphal East District ge tettibe rimai tingmuî ge. Zaine Nagaland gu Deputy Chief Minister Y Patton ne Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe gene hezam ze Nagaland Oking Hospital Kohima ge teleu ra hangge teiwangme ze ngau hedau gai de lei ze kacheu de lei. Zai Deputy Chief Minister Y Patton ne Oking Kohima reheuki ge Manipur gene kahezam ze teleu ra hangge teiwangbe ze ngau hedau gai lu pa ze mediame suage sa ze Manipur gene hezam ze ai Oking Hospital reheuki ge teleu ra hangge teiwangme ze i kaksangbe zai ning tinggeu mi sangbe pei gu lei ze kacheu de lei. Aigene namai kepeikeu zi sena tingkum changna ze ngkai ze kechum ntak mai tingchua kedeirei gu ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.